aso Samoa i lau maimoa faafofoga mai, tatou polokalame masani o le tatou fagogo. Usi lau faafofoga ma lau silasila. O le tatou fagogo i lenei afiafi, o le tala o le seugalupe. O le seugalupe, tusia e Apelu Aiavao. O seugalupe, o le faiva o tamalii. Fai mai sa fai ai tauvaga po o tauaiga a tamalii. Sa ave ai ni mamalu, po o ni suafa, po o ni measina. O se taaloga po o se faaga a tamalii. O se faiva mamalu ma le taualoa. Sa faigofie ona fai, ona o le tele naunau o le lupe. Sa lalata lupe ma faaifo, tu i le tula, tu i le lima, e pei o lea upu i seuga. Sa lupepe le taumanu, ua tele le lupe, ua aai, aemaise lava i le taeao. Ua nofoia tiaseu, ua leai se pisa, ona faapea lea o toeaiina, Ua liligo le fogatia, ua pau le tuavao mafua malu. Pe faapea foi, o le mafua ua maulumanu, o le mafua ua malumaunu. A toatele foi ni tamalii o seu, ona faapea foi lea, ua taalii i le seuga. A faaifo le lupe o le taeao, pe faaifo foi i le naaloa, ona ususū lea o le tamalii ua muamua maua lana lupe. O i e mafua mai ai le upu i seuga, ua faailo le lupe o le taeao. E i ai le Tulafono e puipuia ai manulele i Samoa nei. E i ai le Tulafono tuai sa faatagaina ai foi le fanaina o le lupe i ni masina e lavea ai ma Oketopa, le masina o le lotu a tamaiti. Peitai, o ia masina, sa aafia ai ma nisi o masina e tau tuufua ai lupe. O le mea lea ua oo nei i ai, ua suegata le lupe i mea sa masani ona taatele ai. Seiloga foi o le tagata e lelei lana vaai, ona iloa lea o se lupe ua tūtū mamao mai, ae ua tu folifoli foi e sola, auā ua sesegi tele le lupe i nei aso. Ua lelei tele le faiga o laau malosi po o fana i nei aso. Ua vave tele foi ona utuina ututau po o pulu. Na ona gagau lava o le fana a manu, le 20, le 16 po o le 12 fiti i fafo le atigi ututau, tuu i totonu le isi ututau, ae le i atoa se 5 sekone. Ae fai mai le aumatutua, o aso la, sa i ai le faguoge ma le fagu e tuu ai pulufana. Sa utu muamua oge mai le gutu o le fana, ona tuitui malie lea seia oo ina tau lelei. A uma lena, ona tuitui atu lea i ai i totonu se lauua faatatau ia tau lelei ai le oge. Ona faatoa sasaa atu lea o ni pulufana e fua i le momono o le fagu le tele o pulu. Ona toe puluti atu foi lea i se isi lauua. Sa avane le maafi ua tuu i luma o le amoti o le fana ma faapa ai. A uma lena, ona tau toe utu foi lea o le fana. A o le la e tilotilo ifo nei nei mau lupe mai luga o laau ma matai le tautuga o le isi oge ma lauua ma pulu ma lauua ma le maafi. Fai mai toeaiina, e fai lelei lava le fono a lupe pe sosola pe matamata, ona o le umi o le taimi e utu ai lenei laau malosi. O nei aso, na ona gagau lava o le fana tuu atu i ai le isi pulufana i totonu, ona toe fana foi lea. A le o lena, ua tele pulu i totonu o le fana, na ona oomi lava o le amoti o le fana ma pa, seiloga lava ua uma ututau i totonu, ona faatoa toe utu foi lea o nisi pulu se tele. Ua fai foi ma faata o fana i nei aso. 50 tausaga talu ai, Sa masani ona tuli e Eiao ia Manulua ma Manumā i toganiu i tuamaota o nuu, ona sa lata mai lava i tai le lupe. O le Manulua ma le Manumā e aiga faatasi ma lupe ia e fana nei mo taumafa. O le Manulua o le lupe fafine, a o le lupe po'a o le Manumā. O le manumea ma le tuaimeo, o isi foi ia manu e aiga faatasi foi ma lupe o lo o tatou faaaogaina nei mai le vaomatua faapea ma le manutagi. Ae fai mai nisi, o le manulua ma le manumā, o tama'i manu ia e oo ina lapopoa ma avea ma manutagi. Fai mai alii saienitisi e popoto i mataupu tau manu, o Samoa nei, e ese le mativa i manu. Ae o lo o maua ai i nei ni manu e 16, e le maua lava i nisi atunuu e pei o kiwi e na o Niu Sila lava e maua ai. O le manulua, ua atoa nei le 40 tausaga ou te le i toe vaai au i ai. E oo foi i nai manu sa masani ona lata mai i aai, e i ai le miti, le tiotala, le segaseaga mau'u, le sega, le iao, le sega vao, ma le fuia. Ua matua le taatele lava. Ua seāseā vaaia nisi o nei manu. Sa masani lava a tagi loa le tiotala, ona tatou faapea lea o le a timu. A o nei aso, ua palasi mai lava timuga e aunoa ma se tau valavalaau mai o lea manu, e tatou te sauniuni ua lata mai timuga. Sa tele fana memeʻi tamaiti sa tafana ai manu i tausaga ua tea, ae sa faasa. Sa pei o le a le nanaina o le fana memeʻi pe a fai mai nei se isi, e leoleo! Aemaise lava i aso o Pule Niu Sila. Peitai, e ui ina leai ni fana memeʻi i nei aso, e ui foi ina ua mauga mauagofie taumafa lelei, sa le taatele i la aso, ae ua matauina lava le faasolosolo ina laitiiti tele le aofa'i o manu o maua i lo tatou atunuu. O le mafuaaga lea o le Tulafono o lo o i ai nei e puipuia ai manulele. Ma o manu nei ua matua faasaina lava i lalo o le Tulafono ona toe fanaina pe fasi foi e se isi i so o se ituaiga faiga lava, o le toloa, tiotala, manumā, tuaimeo, manumea, miti, segavao, tūtūmalili, maʻomaʻo, matapapaʻe, manuʻai paʻulāʻau, segasegamauʻu, ma le tolaiʻula. O manu nei e sa ona fasia pe fanaina e amata mai le aso muamua o Aperila e oo i le aso 30 o Oketopa i tausaga taitasi. Ae taga ona fana ia Novema, Tesema, Ianuari, Fepuari ma Mati. O le lupe e masani ai mo taumafa, o le fiaui ma le manutagi. Talu mai afā fulifao o Ofa ma Valelia, lea na matuā olopalaina ai Samoa i matagi malolosi. Ua tau leai ni pea. Ua le toe iloa le taulaga pea po o laau ia e momoe ai le afe ma afe o pea i vaega e le latalata i ai ni tagata. Ua le o toe vaaia foi ni pea se fia selau o felelei ane i le afiafi e o i mea e maua tele ai a latou meaai pe a oo ina po. O le mafuaaga lena na faasaina ai le toe faatauina atu i Asia le pea lea e oo atu i le 30 tālā Amerika le tau o le manu e tasi. Faatoa iloa ni nai pea ina ua atoa le 10 o tausaga talu ona tea Ofa ma Valelia. Ae te i foi ua oo mai le afā fulufao o Heta i le masina o Ianuari 2004, ona toe malaia atu ai foi lea o pea. Ina ua tea Valelia, na iloa ai le laau e lata i faamalama o le fale i Matootua, le manu o le sega vao. O nofo ai ma aiai le esi e tasi na totoe mai le afā. Toetoe atoa le vaiaso o nofo ai lava lenei sega vao i tua o le fale. Na nimo i le isi aso, ai ona ua uma le esi. Ae toe vaai mai le isi taeao ua toe nofonofo atu ai, ina ua matou o i le tau mai esi ma tautau ai i lalaau lea e nofonofo ai. Matamata tetele i le itulau pito i luma o le nusipepa o le Samoa Observer le tala na tusia ma le alofa e se tasi i Pea ona ua tafana foi nai meaola ia ua omai lava i tafatafa o tatou fale, i ulu ma esi i tafatafafale, ua le fefefe pe sesegi ona o le fia aai. Ae tatou te faasaga atu foi ua tafana. Ua faalogoina lava le pāpā o fana i po uma talu ona tea Hector. O le po anapo na laga mai ai lau fanau ma tau mai ia te au, o le pea le la e ai i le lala maulalo lava o le ulu i tafatafa o le fale. Na ou fai i ai, O e matamata i ai le ai fia ai o si manu, ua le fefe ai lava i tagata, ona outou iloa ai lea o le faigata o le mea ua oo i ai manulele, ona o le afā. Aisea tatou te le pei ai o isi atunuu o pei o Niu Sila, le lolofi atu e faasao meaola e pei o tafolā, le i'a manu, le kiwi, o malie, ma le tele o isi meaola, pe a latou iloa ua lamatia o latou ola, po ua faaitiitia foi lo latou faitau aofa'i, pei lava ona tatou vaavaai atu i ai i le televise i nisi aso. O le tausaga e 1963 na ou faigaluega ai i Niu Sila i le vaega e faia tusi mo aoga i Niu Sila, faapea ma motu o le Pasefika i lalo o Niu Sila. E toatolu i latou i le potu e tasi. O le olomatua e vaaia lau galuega ma le teine e 22 ona tausaga. O nisi aso e usu atu ai le teine lea ma lana isumu fagafao. E nofonofo lava le isumu i le tauau o le teine. O le isumu e pei lava o isumu ia e maua i Samoa, ae le paepae. O nisi taimi e tago atu ai ua sii mai le isumu ua kisi i ai, ona toe tuu foi lea i luga o lona tauau. A oso nei le isumu i luga o le ulu o le teine, ona otegia lea e le teine, toe alu ifo lava lea o le isumu ua nofo i le mea e masani ai, o le tauau o le teine. O le teine e leai ni foliga mai e faasosososo pe tu eleelea ua mafua ai ona faanofo le isumu i lona tauau. E matuā aulelei lava le teine ma lelei ona laei e fai atu i aso uma. E matuā mumu lava valilagutu a le teine e fai ma ona tautaliga umi. E vali foi ona laumata mafitifiti. A kisi nei le isumu, ou te vaai atu i ai isi taimi, ua mumu ai ma le gutu o le isumu i valilaugutu a le teine. O le mea ou te ita ai, o le fai o ana mea ma faasiusiumata mai ia au. Na ou iloa lava o lo o faalili au e le teine i ona uiga o lo o fai i lana isumu. Ona ou faatagataliga tuli ai lea ma ou le amanaia pe a ioio mai lona leo i isi taimi. Ae ou te iloa na matauina foi e le teine lou faasiusiumata iā ia pe a le faasaga lelei mai ia au. Fai mai le teine, e tūmamā lana isumu, auā e le ai i ni meaai leaga, ona e fafaga lelei lava i meaai a manu e faatau mai le faleoloa. Ai foi o le ala lea e nofonofo ai lava i le tauau o le teine, ae le alu e tafao ma sue sana meaai, ona e maona i aso uma. Na ou fiafia ina ua fai mai e Mateo ma te savalivali ma matamata i iloa i, i oloa i faamalama o faleoloa. Ona ma o ai lea i se faleaiga. E ese le tilotilo uma mai o tagata i le faleaiga iā māua, aemaise i le teine ma lana isumu, lea matou te aai faatasi. Faasiasia mai foi isi mata iā au. Te le iloa po o le isumu e inoino mai i ai, po o le loto leaga i lo ma aai ma le teine lalelei. Ae ai lava ua masani ai le pule o le faleaiga, auā e le i tulia matou i fafo, ae sau o talanoa i le isumu. Na uma ona ma aai ona ma o lea i lona fale e lata mai i le mea ma te faigaluega ai. Fai mai e ave lana isumu e tuu ona e tuu ona ma toe o mai ai lea. Tasi le potu moe, tasi le potu malolo, ma se tamai potu mo le umu kuka, ae le i teua le fale. Ona ma taufai tapena fale ai lea. Ou te tago atu e fufulu ipu, ae fai mai, Leai! Sau ta te teua lou moega. Ona ma taufai teu moega ai lea, a ua tuu ipu e le fufulua. Ua ma tutu i le faitotoa o le a ma foi i le ofisa, ae tago mai ua uu lou lima faalagolago mai lona tino. Taoto mai lona ulu i luga o lou tauau taumatau, ua ou mafanafana ai. Ona musumusu mai lea i lou taliga, Thank you. Ma savalivali ai lea i le ofisa, a ua matau fai manogi nei i u'u sausau o le teine. Na ou fai ai i le aso lea pe aisea e le tuu ai le isumu i lona fale, ae sau i le galuega, ae fai mai, O le matanana ia o lana isumu, e tagi ma ita pe a vaai mai nei, o le a alu ae tuu ia. O le isi aso, o le tau malulu, na fai mai ai le teine ia au, A sau loma pule ona ou fai lea i ai, o lo o alu i le fomai manu e aumai se vai e togafiti ai le fulu o lana uo. Na ou fesili i ai pe le ita sana uo tama i lona kisi soo i le isumu, ae fai mai, e le amanaia e lana uo. Ma ua fai foi i ai, a musu ia te ia ona o lana isumu, ona sili lea ona alu e sue se isi teine la te uo. Peitai na vaai mai ia au ma toe fai mai, Ae a e manao e tuu, o le a tuu. Na ou mafaufau ai, mata e mafai e se teine po o se tama, po o se aiga foi i le atunuu le la e i o ona fai faapea se isumu. A o le isumu foi a le teine lea, ou te le i vaai lava o fai sana mea pio i luga o le tauau a le teine. E le pei o le isumu lea na tietie i le ulu o le fee i le isi atunuu. E oo atu i uta le matafaga e momoli i ai le isumu, ua leaga uma le ulu o le fee i le mea pio a le isumu o fai ai. Lea e oo mai lava i nei aso, o fai lava tuliga a le fee ma le isumu, fai mea pio i le atunuu lea e o mai ai, ma fai ma mea e faigofie ai ona maua fee i maatai fee e faiva o toeaiina o lea atunuu. Oh, te manaia le tatou fagogo. Ia, o le tala lena, o se tala manaia tatou te iloa ai manu eseese, ae na tusia e Afemata Tunumafono Apelu Aiavao i lana tusi Le Vaetulī le Fale Samoa a o le faasinomaga. Ia manuia lava le faasausauga Samoa i lenei afiafi, lo outou faafofoga mai, faafofoga maimoa mai, manuia le tatou savalivaliga i lenei tausaga fou.